Masaba ari niyo bibikukulo bibyefe khulunakhu lwe shalelo khunakhalondo iyefe iye Bamasaba In God We Trust FM. Ari kamawulile katsile nga kaloma kari ari likobi lye Bamasaba lyesi mumanyilekho muri imbalu ari likhutsa khwikuliwawo mutsinakhu ari nga tsinakhu tsikhali tse akhuleyi tawe. Ari nebi byatsa byamanyikhanakho nga babandu imudodo babele nga basarawundinga nga babanga bali khwikhoya oba tawe kumuzilo kwawe ari kwesi balanga bari imbalu. Ari shiloselakho nga bamasaba bakhali batwela tawe bali khurera lugambo lukhali lwe khusagasagana nga sili lulutufu tawe. Ari nga baloma bari bibindu sibili khuchenda bulayi ari mudodo tawe. Ari mulu mufubukha mutwela ari nenga sinabanga emukanikha kamasina ta ari mwabanga mwiyongela khubanga mukhwesikhanamo nga baloma bari bana mawulire ari mitsi open gate tsosi tsana tse radio ari tsabele nga sitsitsayo tawe sasa shamanya shili khu ground tawe. Ari yina khalondo iye Bamasaba In God We Trust yiloselanga elomeri lukhutsa khubanga emuwabila kumusango kwe khumuvunana khuloma ari kamawulile sikhali khuchenda tawe atenga okasoma aba khu ground wesi balanga bari Mama Vania 8. Ari yilosela ninabo tsi FM tsindi tsitsanjawulo tsabanga tsiloma tsilinga aloma ari sibili khuchenda bulayi tawe ari nenga sali khu ground tawe. Ari babandu batsile nga bapanila bukuka ari nga bapanila bukuka nga bakana omukuka ari nefe nga babana bamasaba nga nubone khukhwikula tsi apu ari khwabanga khukhalawo nga ffe babana bamasaba khwabanga khuli ni bakuka. Ari mutwela ndi khutsa khubanga basoma kamasina nge basoma kamasina mu bikukulo byefe ari umanyikhanekho mutwela nga omukuka ari omukuka khutsa khuba nomukuka mutwela tawe ari khutsa khuba ni bakuka bakali. Ari yuniyo omanyikhanekho nga omukuka mutwela nga wesi balanga bari Mbale Chris ari niyo omukuka uwesilonko. Ari omukuka owekhabili ari niyo wesi balanga bari uwalimba kakayi obata owafwana papa. Ari khwatsa ari khumukuka uwekhataru ari khwabanga khumulanga khuri karisimati ari khwabanga khwiyongelakho.